Hasteni Rajya Sabha ni kaisa bukcha achukthaini by-election o BJP ni wngwi nomination bwlai joma rikha BJP haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Swrangsalo Returning Officer ni order thangwi nomination bwlai joma rikha bo. A salo Rajiv Bhattacharjee ni logi o thangkha Montri Okra Doctor Manik Saha, hasteni rangchak Montri Pranojit Singha Roy, Montri Sushanta Chowdhury tei BJP bai Tipra Motha bodolni MLA rok. A salo koktwma thumnairokni bwskango no Montri Okra Doctor Manik Saha sakha, hasteni BJP bodolni achukphang wngwi belai kheno kaham samung khlaikha bo tabuk. Phainai chongmari o kwplai wngkhe bo haste tei hasteni lukurokni bagwi kaham samung khlainai. Rajya Sabha ni achukthaini bagwi Rajiv Bhattacharjee ni mung saklaimani bagwi Montri Bokhorok Modi, Home Minister Amit Shah tei BJP President JP Nadda no hambai yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. জনতা পার্টির তরফ থেকে এবং আমাদের সাথে এখন মথাও আছে, আইপিএফটিও আছে, আমরা সবাই মিলে ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে এবার রাজ্যসভার যে ভ্যাকেন্ট পোস্টটা আছে, সেই পোস্টে আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় সভাপতি শ্রী রাজীব ভট্টাচার্যকে মনোনয়ন দেওয়া হয়েছে। এবং আমি আশা করি উনি কৃতিত্বের সাথে যেভাবে সভাপতিত্বের দায়িত্ব উনি করেছেন এবং আগামী দিন যখন উনি নির্বাচিত হবে, নিশ্চিত যে ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য খুব ভালো কাজ করবেন, সেটা আমি নিশ্চিত। এর জন্য আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে এবং আমাদের রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ জেপি নাড্ডাজি এবং অমিত শাহজিকে, আমাদের মাননীয় হোম মিনিস্টার, ওনাকে ধন্যবাদ দিচ্ছি। A salo koktwma thumnairok bai kok sawi Rajiv Bhattacharjee sakha, bono teibo kuchuk beremni barja rimani bagwi bo belai kheno kha srangjak hwnwi. Aboni bagwi Montri Bokhorok Modi, Home Minister Amit Shah tei BJP President JP Nadda no hambai yapharkha Rajiv Bhattacharjee. আমি আমাকে এত বড় পরিসরে কাজ করার সুযোগ করে দেওয়ার জন্য আমার দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি আদরণীয় জেপি নাড্ডাজি, আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত ভাই শাহজিকে ধন্যবাদ জানাই যে আমার মতো এরকম ছোট কার্যকর্তাকেও এত বড় পরিসরে কাজ করার একটা সুযোগ করে দিয়েছে। আমি সকলের আশীর্বাদ নিয়ে এবং আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে মন্ত্রিপরিষদের সবার আশীর্বাদ নিয়ে আমি এই ত্রিপুরার জন্য যে ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক চলছে, তাকে আরও ত্বরান্বিত করার জন্য আমি সেটা প্রয়াস থাকবে। এবং আমাদের যে লক্ষ্য, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে স্বপ্ন, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার গড়ার লক্ষ্যে আমিও একটা অংশীদারিত্ব হব, এটাই আমার কাছে সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। A salo koktwma thumnairok bai kok swngjagwi Rajiv Bhattacharjee sakha, bodolni tei kubuni bodol rokni joto MLA rokbo bono chubachu khlainani bagwi kobokmung khlaikha bo. Khorsathai kwlaibo hasteni Rajya Sabha ni kaisa achukthaini bagwi phainai 3 September salmario chongmari wngnai. Bureau Report, Kokkhorang.